Feed me more. WWE'nin underrated üyelerinden birisi olan Ryback'ten bahsedeceğiz sizlere. Ryback serimizin ikinci ismi olacak. Maalesef ki serimizi uzun bir süre sizlere sunamadım. Kendimin bir takım işlerinden dolayı, bir takım süreçlerden dolayı sizlere bu seriyi yeniden anlatmayı başaramadım. Fakat bugün sizlerleyiz. Beklediğiniz bu süreçte, beklediğiniz bu seride Ryback'i seçme kararı aldık ikinci kişi olarak ki bunu doğru buluyorum. Kendisi kesinlikle seçilmesi gereken bir isimdi ve seriye ikinci bölümümüze başlıyoruz. 10 Kasım 1981 tarihinde doğan Ryback'in profesyonel güreşe debütü yani profesyonel güreşe adım atışı 2004 yılında gerçekleşti. Kendisi büyük bir boyutlar yani büyük bir cüsseye sahip bilindiği üzere 191 cm 132 kilogram kendisi gerçekten çok cüsseli ve çok güçlü. Ryback WWE bünyesine ilk adımını Tough Enough 2004 yılı programında attı. Kendisi WWE'ye böyle bir şansla başladı. Kendisi bu süreci yani Tough Enough programını ilk ikide bitiremedi, kazanamadı. Fakat ve lakin ki WWE onu bünyesinde tutmaya karar verdi. Bunun devamında da yani ona gene şans tanıdılar. Kendisi 2004 ile 2010 arasında altyapı sistemi olan Ohio Valley Wrestling sisteminde, Ohio Valley Wrestling'de yer aldı. Şu anki olmasa da 2014 stili NXT'si gibi altyapı sistemi olan yerdeydi. Orada bir kere dünya şampiyonu oldu. Ohio Valley Wrestling dünya şampiyonu oldu. Kendisi 2010'da Florida Championship Wrestling, o zaman Ohio Valley Wrestling kalmadı, Florida Championship Wrestling vardı. Florida Championship Wrestling'den 2010 yılında ayrıldı ve bundan sonra o ünlü stable'a, o ünlü gruba giriş yapacaktı birazdan. WWE NXT sezonları başlattı. NXT yeni altyapı sistemi oldu. NXT'de çaylak sistemi, çaylak pro sistemi yani çaylak ile onu geliştiren bir güreşçi, bir ana kadro güreşçisi sistemi ilginç sezonlu bir sistem oluşturdu. Bir çeşit Tough Enough gibi ama burada farklı bir şey var. Ana kadrodan bir isim sizin abiniz gibi, sizin antrenörünüz gibi oluyor. Burada kendisi ilk sezonda gene kazanamadı. Fakat ve lakin ki burada çok önemli isimler olacaktı ve devamında buradaki ekip, buradaki çaylaklar önemli bir atılım, önemli bir devrim gerçekleştirecekti. Haziran 7 tarihli Raw'da Skip Sheffield adını alan Ryback, NXT'nin bu çaylaklarıyla beraber CM Punk'la John Cena maçına geldiler ve John Cena onlara baktı. Sadece bakı kaldı ve John Cena'yı resmen tabiri caizse parçaladılar. 2010 yılında NXT'nin Nexus grubu WWE Raw'a debut yani ilk görünümünü çok ateşli bir şekilde gerçekleştirdi. Ryback Nexus'un üyesi bildiğiniz üzere kendisi Skip Sheffield adıyla burada yer aldı. Skip Sheffield genel hatlarıyla biraz dominant ama arka planda kalan bir üye oldu. Genel hatlarıyla John Morrison ve Arthur'a karşı dominant olduğu sergileniyor. Yani dominant olduğunu göz ardı edemeyiz. Kendisi John Morrison ve Arthur'a karşı gerçekten dominanttı. Lakin ki arka planda kaldı. Lider de değildi. Liderler arasında da değildi. Arka plan üyeydi. Kendisi Haziran'da başlayan bu süreçte SummerSlam 2010'a kadar bir yer aldı. SummerSlam 2010'da görevini iyi gerçekleştirdi. 7'ye 7 maçta 2 adam John Morrison'ı Arthur'u eledi fakat Edge tarafından da elendi. Yani kendisi genel hatlarıyla süreci iyi yönetti ama ve lakin ki 2,5 aylık maceradan sonra maalesef ki sakatlık geçirecekti ve uzun bir süre maalesef ki süreçte, güreş sürecinde yer alamayacaktı. WWE WrestleMania 28 şovundan sonra Raw ve SmackDown'da iki tane birer dominant isim WWE'ye geri dönüşü yapacaktı ve bu isimler birisi dominantlığını sergileme fırsatı bulmuş eski dünya şampiyonu Brock Lesnar, birisi ise SmackDown'da dominantlığını daha sergileyememiş bir dominant Ryback. Kendisi 6 Nisan 2012'de SmackDown'a geri dönüşünü yaptı ve karşısına çıkan lokal yani yerel güreşçileri mağlup etti ve sürekli üstüne koya herkesi ezdi, parçaladı. 7 ay boyunca namağluptu. Herkesi parçaladı. Tabiri caizse ezdi.
İddiayı herkesi parçalayan Ryback maalesef ki bundan önce aldığı galibiyetlerin hiçbirinin önemi yoktu. Kendisi Hell in a Cell 2012'de CM Punk'ın WWE şampiyonunun Hell in a Cell maçında rakip oldu ve gayet de cringe ve klişe bir senaryoyla maalesef ki Brad Maddox'ın eyyamına uğradı, maçı kazanamadı. Böyle bir şey yok. Kendisi kemeri alamadı ve maçtan sonra ikisini de dövdü. Parçaladı, resmen ezdi, parçaladı ve kendisi WWE şampiyon oldu. Survivor Series 2012'ye geliyoruz. Kendisi yine WWE şampiyon oldu. Evet. Yanlış duymadığınız şampiyon oldu. Shield'ın klişe bir, yani tabii ki ilk debutları klişe değil ama Shield'ın yer aldığı bundan sonraki bütün senaryolar klişe olacaktı. CM Punk'ın yer aldığı bütün klişe senaryolardan nefret ediyorum. Kendisi Ryback'i harcadılar ve gittiler klişe bir şekilde Drak'a o kemeri verdiler. Burada gerçekten buradan çıkarılacak sonuç WWE mantıksızdır ve WWE klişedir. Ryback'in yer aldığı bu iğrenç senaryolardan nefret ediyorum. Maalesef ki rezil buluyorum bu senaryoları. İğreniyorum. CM Punk'ın yer aldığı 2012'den sondan itibaren, yani 2012'nin son çeyreğinden itibaren yer aldığı senaryolardan da nefret ediyorum. WWE'nin klişe süreçlerinden de nefret ediyorum. Ryback'i yediniz, bitirdiniz. Her maçı kazanan, hep de en önemli maçların ikincisi olan Ryback, Royal Rumble 2013'te de ikinci oldu. Evet, ikinci oldu. Evet, çok güzel. Alkışlıyoruz. Evet, alkışlayın arkadaşlar. Ve bundan sonra kendisi bir süreçte yer aldı. Shield'a karşı bir feud'da. Elimination Chamber'da Shield kazandı. Aptal saptal, aptal saçması bir senaryo ile gene kazandılar. Yani bilmiyorum. Kendisi bu arada TLC'de de Shield'dan bir maça çıkmıştı. TLC 2012'ye geri dönüş yapıyorum. Kendisi aptal saçması klişe pay-per-view şovlarında klişe maçlara çıktı. Yani gerçekten sinir bozucuydu. WrestleMania sürecinde Mark Henry ile bir feud'a girdi. Burasında o kadar klişelik kopmuyor gene, hani kimin kazanacağı belli olmayan bir maçtı. Mark Henry'i kaldıramadı. Yani senaryo icabı kaldıramadı, gücü yetemedi ve Mark Henry onun üzerine düştü ve tuş oldu Mark Henry'ye. Kendisi aylar boyunca yenilgi aldı. Hell in a Cell yenilgisinden sonra kendisini kaldıramadı. Yani doğrultamadı, kendi hayatını doğrultamadı diyelim. Kendisi bu süreçten itibaren yani kötü bir izlenim bıraktı. Hell in a Cell'den itibaren WWE onu klişe yerlerde kullandı ve lakin ki Mark Henry'nin bu feud'u, yani bilmiyorum, o kadar da kötü değildi. Yani bu 6 aylık sürecin en kötü olmayan parçalarından birisi diyorum ben. Kendisi WrestleMania 29'dan sonra aldığı bu yenilgiden bir akşam sonra Raw'da yer aldı. John Cena'yı ana şovda, WWE şampiyon olan John Cena'yı ana şovda Mark Henry'den kurtardı kendisi. Fakat heel turn geçirdi. Face olan Ryback dominant bir şekilde heel turn geçirdi John Cena'ya karşı. Kendisi bundan sonra John Cena ile feud'a girdi, WWE şampiyonluğu feud'una. Artık bu sefer almalıydı. Almalıydı yani, bilmiyoruz. Yani bari ara geçiş feud'u rakip olarak kullanmasaydınız diyorum. Kendisi Extreme Rules'ta ve Payback'te maalesef ki yani şampiyon oldu. Yani ayıptır söylemesi, yani hak ettiğini alamadı. Kendisi gerçekten üzücü bir süreçte yer alarak bizi üzdü. WWE'nin klişe senaryoları bizi üzdü. Kendisi gerçekten hak ettiğini alamadı. Maalesef ki şampiyon oldu. Bilmiyorum, onun adına üzgünüm. Yer aldığı bu süreçten dolayı üzgünüm. Gerçekten kınıyorum WWE'yi. Kendisi yaklaşık 3 ay boyunca sıradan senaryolarda yer aldı. Night of Champions 2013 şovunda Paul Heyman'la dostane ilişkiler kuracağı bu yeni rekabette CM Punk'a kazık attı. Ama kazık attı demiyorum. CM Punk ona kazık atmıştı, bedel ödedi. Ya bedel ödedi dediğimde yani sanki WWE şampiyonluğunu kaybetti ya da olamadı sanki. Neyse işte Curtis Axel ile Paul Heyman'a karşı yaptığı handicap tag maçını kaybettirdi CM Punk'a. Yani böyle bir rekabet başlatmaz olaydı. Geçen sene ezilmediği ama yenildiği CM Punk'a 2 ay boyunca ezildi. Battleground ve Hell in a Cell şovlarında. Hell in a Cell'de gene yenilecekti. Neyse 2 tane üst üste yenilgi alarak ezildi ve kendisi yani sinir bozucu yerlerde yer aldı diyelim. Ve bundan sonra Paul Heyman'ın adamı olan Curtis Axel ile dostane ilişkiler kurdu. Yaklaşık 6 ay diyelim. Ryback ekibi olarak yaklaşık 6 ay boyunca sıradan senaryolarda yer aldılar. Hatta 6 ay demeyelim,
8-9 ay sıradan senaryolarda yer aldılar. Takım dağılmadı. Kendileri WWE Tag Team şampiyonları The Usos ile mesela rekabete girdiler. Mesela bundan sonra Cody Rhodes ve Goldust ekibiyle beraber feud'a girdiler. Bu feud'ları mağlup sonuçlandırdılar. Zaten WWE takımlar şampiyonu da olamadılar. Kendisi iğrenç bir şekilde, yani inanılmaz bir şekilde değeri düştü kendisinin. Yani inanamıyorum. Ryback gerçekten çok kolay harcandı diyorum. Yaklaşık 4-5 ay inaktif kalan Ryback bundan sonra face olarak 2014'ün son çeyreğinde 2027'sinde geri dönüşünü gerçekleştirdi WWE'ye. WWE'nin Jobber üyesi Jobber ve insanları sinir bozucu buldu. Aslında birazcık olsun değer alması gereken Bo Dallas'ı ezerek WWE'ye geri dönüşünü gerçekleştirdi. Raw Show'unda kendisi face olarak döndü ve bir Survivor Series feud'unda yer aldı bir şekilde. The Authority birçok arkadaşını, yani birçok kişiyi takıma katmak istiyordu. İlginç senaryolar gördük. O zaman yani o bir aylık süreç klişe senaryolardan uzak bir süreç oldu. Survivor Series şovunda kazandılar. Fakat o maçta 5 vs 5 maçında kendisi elendi. Yani Survivor olamadı diyelim. Kendisi zaten bir Survivor oldu. İnanılmaz bir performans sergileyen Dolph Ziggler. Bundan sonra WWE'nin upper mid card'a yakın mid card üyesi gibi oldu Ryback. Kendisi normal senaryolarda yer aldı. Kane'e ezici üstünlük sergiledi diyelim. Bundan sonra Royal Rumble'da klişe 6. gibi bir şey oldu. Big Show'la Kane klişe şeyler yaptılar. WWE'nin klişe akşamlarından birisiydi. Yani yaklaşık biz 5-6 Royal Rumble'ı klişe izledik. Üst üste klişe Royal Rumble maçları izlediğimi söyleyebilirim. Zaten kazananı söylemeyeceğim. Yani hakaret gibi bir şey izlettiler bize. 2014'te hakaret gibiydi. 2015'te hakaret gibiydi. Bundan sonra Fastlane'de Big Show, Kane ve Seth Rollins'e karşı, Authority'ye karşı Rowan ve Ziggler'le beraber bir feud'a girdiler. Bu maçı kaybettiler. Kendisi WrestleMania 31'de Andre the Giant adına düzenlenen Battle Royale'de yer aldı. Big Show tarafından elendi. Extreme Rules'ta, yani Extreme Rules'ta da işte Bray Wyatt kendisine saldırdı ve Payback'te ona karşı da kaybetti. Gene ezilmeye başladı. Yani orta sıralarda takılan ama üstündeki profillere yenilen, üstündeki profilleri yükselten bir hale dönüştü diyelim kendisi. Kusura bakmayın, kendisi Raw, yani Extreme Rules'tan sonraki Raw'da Bray Wyatt'ın saldırısına orada öyle bir feud başladı. Yani feud o süreçte başladı. Kendisi pay-per-view şovlarının ve haftalık şovların sıradan bir ismi oldu genel hatlarıyla. Zaten neredeyse yani galibiyeti bile yok diyelim pay-per-view'da. Hatta galiba yok bile diyebiliriz yani. Tarihte ilk kez Elimination Chamber'ı 31 Mayıs 2015'te gördük. Yani ilk kez yaz ayına doğru, neredeyse yaz ayında gördük diyelim. Bu şovda sıralar arası şampiyonunun boşta olduğunu söyleyelim ve kendileri 5 kişiyle beraber, Ryback 5 kişiyle beraber bu maçta kendisi bu şampiyonluğu kazanmak için yer aldı ve bu şampiyonluğu kazanmayı başardı. Danny Bryan'ın sakatlığı sebebiyle boşa çıkan şampiyonluğu kazanmayı başardı. Bu süreç, yani kazanması güzel oldu, lakin ki çok da büyük bir başarı değil. Yani normal, nasıl diyeyim, bir teselli ikramiyesi gibi olan bir maç oldu. Yani ilk kez de olsa bir şampiyonluğu oldu, lakin ki dediğim gibi teselli ikramiyesi olan bir süreç oldu. Kendisi adına tebrik ediyoruz. İlk kez 5 kişiyi mağlup ederek Elimination Chamber kazanarak kıtalar arası şampiyon oldu Ryback. Kendisi yaklaşık 3-3,5 ay sürecinde WWE kıtalar arası şampiyonluğunun sahibi oldu. Yaklaşık olarak böyle bir süreçti. Kendisi sıradan senaryolarda yer aldı. Yani bu süreci genel hatlarıyla sıradan süreçlerle götürdü. Sıradan rekabetlerle götürdü. Başarıyla korumasını başardı. Lakin ki sıradandı. Kevin Owens'a kaybetti. Eyyamcılıkla kazandı. Heel olan Kevin Owens kendisinden. Eyyamcılık ve roll-up ile kemerin yeni sahibi oldu Kevin Owens. Kendisi senenin sonuna kadar, 2015 senesinin sonuna kadar klişe senaryolarda yer aldı ciddi. Yani gene klişe, gene mağlup oldu pay-per-view maçları, gene saçma sapan maçlar. Kalisto'ya ilginç bir yenilgisi oldu hatta Survivor serisinden önce. Yani inanılmaz bir şekilde değeri düşürüldü Ryback'in. Royal Rumble 2016'da Big Show tarafından elendi Ryback. Bundan sonra 4 Şubat 2016'da yeni bir görünüş, yeni bir kıyafet dizilimi tasarımıyla bizler arasında yer alacaktı Ryback. Kendisi bu
bizlerle yer aldığı bu süreçte fark yaratır, belki birazcık olsun bir şeyler yapar diye düşündük. Yani biraz umut duyduk, lakin ki hiçbir şey olmadı. Sıradan bir şekilde yer aldı. Vice Emily'nin Eric Rowan ve Luke Harper üyelerine karşı üstünü kurduğu, fakat Vice Emily'nin üyeleri olan Braun Strowman'le Bray Wyatt'a karşı üstünlük kuramadığı, onların üstünlük kurduğu bir süreç izledi. Sıradan bir süreç izledi. Bundan sonra heel olacaktı. Kendisi bu süreçten sonra bir heel turn geçirdi. Kalisto'ya bir meydan okuma yaptı arka planda. WrestleMania 32'de Birleşik Devletler Şampiyonu'nun istediğini belirtti ve bu meydan okuma kabul oldu. WrestleMania 32'de mağlup oldu. Evet, şaşırmadık, mağlup oldu. Kendisinden çok küçük yapıda olan Kalisto onu yeniden mağlup etmeyi başardı. Yaklaşık 2-2,5 haftalık bir süreç boyunca inaktif kalan Ryback, Kalisto'ya karşı bir mağlubiyet değil, galibiyet elde etti. SmackDown şovunda 21 Nisan 2016'da ona karşı bir kazanç elde etti ve yeniden Birleşik Devletler Şampiyonluk maçına hak kazandı diyelim. Kendisi 2-1'e getirdi skoru, 2-2'ye skoru getirme ve Birleşik Devletler Şampiyonluğunu kazanma fırsatını tepti. Payback 2016'da Kalisto'ya karşı bir mağlubiyet daha aldı ve 3'ün birini almış oldu. Skor 3-1 oldu. Ve Ryback'in WWE'deki sonu aynen bu şekilde oldu. Kendisinden yaklaşık 25 santim boy olarak kısa ve yaklaşık 40'a yakın, belki bir tık fazlası bir tık azı kilo porsiyonunda, boyutunda az olan Kalisto'ya ezilerek WWE'deki süreci son buldu. Yaklaşık 3 ay inaktif kaldı ve bundan sonra Ağustos 2016'da WWE'ye olan ilişkisi bitti. İlişiği kesildi. Kendisi 2016'dan beridir çeşitli bağımsız kuruluşlarda, çeşitli bir federasyonlarda yer aldı. Fakat ve lakin ki burada bahsetmemiz gereken gerçekten çok büyük süreçler olmadı. Genel hatlarıyla çok büyük bağımsız federasyonlarda yer almadı. Zaten bağımsız federasyonlarda da çok büyük bir olayı, çok büyük bir şaşası olmadı. Özeti geçilecek bir konu yok yani genel hatlarıyla. Buradaki olay yani anlatılmaya çok değer değil. Çünkü bundan sonra gerçek anlamda yani part-timer gibi, yani herhalde ona iyi para veren birkaç part-timer firmayla, birkaç yılda birkaç şovu olan firmayla anlaştı diyelim. Yani süreci bundan sonra çok götürmedi. Çok da büyük işler yapmadı WWE dışında, WWE'den sonra. Feed Me More sloganının ismi Ryback. Maalesef ki güreş kariyeri son bulmamış olmasına karşın bu şekilde görüldü. Yani bu şekilde ilerledi. Yani bundan sonra gene belki fırsat kazanma şansı olur. Belki bir şirkette. Belki o istemez. Bilemiyoruz. Yani bundan sonra ne olur bilmeyiz. İnaktif zaten, yani genel hatlarıyla inaktif. Ne olur bilmeyiz. Emekli de olmadı. Lakin genel hatlarıyla bundan sonra da çok bir şey beklediğimizi de söyleyemem. Yani akıllıca bir durum olmaz. Yani sürekli şovlara çıkan, sürekli önemli şirketlerde, önemli firmalarda yer alan birisi olsa WWE geri dönüşünü de söyleyebiliriz ihtimali, yani böyle bir ihtimal de verebiliriz. Lakin ki Nexus geri dönse dahi geri dönmeyecek bir süreçte kendisi tahminimce. WWE ile olan ilişkisinin bir daha yeniden olmayacağını düşünüyorum. Yani genel hatlarıyla Ryback efsanesi son buldu diyebiliriz. Gördüğüm kadarıyla, yani tahmin ettiğim kadarıyla diyelim, öngördüğüm süreç budur. Maalesef ki hak ettiğini alamamış, efsane, dominant, güçlü bir isim. Hak ettiğini keşke alsaydı, en azından bir WWE şampiyonluğunu görseydik. Maalesef ki göremedik. WWE'nin klişe senaryoları arasında harap oldu kendisi diyorum. Kendisi adına üzgünüm. Lakin ki kendisi mutluysa gerçek hayatında onun adına mutlu olurum diyebilirim. Yani bu şekilde bitirebilirim. Evet arkadaşlar, genel hatlarıyla bir özet yaptık. Genel hatlarıyla söyleyeceğim bunlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Esenlikler diliyorum.